أشهد أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini akan memperbahaskan berkenaan dengan tajuk al-hilmu atau sifat kesantunan. Santun dalam bahasa Arab artinya atau dalam bahasa Arab adalah halim. Salah satu nama Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Al-Halim, yang maha penyantun. Sifat ini adalah sifat yang tinggi, sehingga orang yang mempunyai sifat santun adalah mempunyai kedudukan yang tinggi juga di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat ini diberikan oleh Allah kepada dua orang nabi yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Walaupun setiap nabi itu mempunyai sifat santun. Santun itu orang yang sabar. Sabarnya itu sabar yang luar biasa, yakni orang yang kalau diuji dengan satu dugaan lalu dia sabar, dalam keadaan sabar menghadapi dugaan ditambah lagi dugaan, dia makin sabar, itu namanya santun. Yakni orang yang sabar ketika diduga, dengan ujian lagi, dengan dugaan lagi, dia sabar. Artinya diuji dengan berbagai macam ujian, semakin sabar ketika menghadapi dugaan dan juga ujian. Itu santun. Ianya bukan hanya menjurus kepada santun itu orang yang sopan. Tidak seperti itu. Santun lebih kepada orang yang kalau diuji kesabarannya dengan berbagai macam dugaan, dia makin sabar. Itu santun. Sifat santun ini dinisbahkan kepada yang maha kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha penyantun, disebabkan oleh karena manusia ini terlalu banyak melakukan salah dan silap serta dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi manusia tidak menghadapi, tidak mendapat sikap dari Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas perbuatan dosa yang dilakukan oleh manusia terhadap Allah, kecuali Allah sentiasa membuka pintu maaf kepada manusia yang berdosa. Yakni kita melihat manusia berdosa hari ini, bertobat esok, berdosa balik, taubat lagi, dosa balik, taubat lagi. Allah tidak pernah menutup pintu taubat. Ini adalah sifat santunnya Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni tidak pernah putus asa untuk menerima taubat manusia walaupun berkali-kali melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang diriwayatkan daripada Sayyiduna Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi syai'an fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadri. Jangan ada seorang pun daripada kamu yang menyampaikan kepada aku tentang perkara yang tidak baik daripada perbuatan sahabat-sahabat aku, karena sesungguhnya aku ingin keluar bertemu dengan kamu semua dalam keadaan dada aku selamat. yakni dada selamat maksudnya tidak membawa apa-apa kebencian, apa-apa pandangan hina, apa-apa pandangan tak suka di dalam hati,
bila mana berjumpa dengan sahabat-sahabat Nabi SAW. Orang kalau berjumpa dengan orang lain yang orang itu pernah melakukan salah, maka kita walaupun jumpa dan boleh senyum, tapi kita ingat kepada kesalahan orang itu kepada kita. Kalau orang lain menyampaikan kepada kita tentang keburukan seseorang yang kita akan berjumpa dengannya, kalau kita tak tahu keburukan orang itu, maka kita berjumpa dalam keadaan biasa. Tapi setelah orang lain bagi tahu kepada kita, ini orang begini, ini orang begitu, cara kita bermuamalah dengan orang itu berbeda. Yang awalnya kalau tak tahu biasa, tapi kalau dah tahu, maka sikap pun akan berbeza. Baginda Rasulullah berkata, kamu jangan cerita pada aku keburukan orang lain, supaya aku jumpa dengan mereka dalam keadaan aku tidak membawa perasaan tidak suka kepada orang yang aku nak jumpa. Hadis ini selain menceritakan tentang larangan untuk mendedahkan aib orang lain, selain daripada larangan menceritakan aib orang lain, sebab dalam hadis yang lain Nabi bersabda, man tatabba'a aurata akhihi tatabba'allahu aurata, barang siapa yang dia mendedahkan aib orang lain, Allah akan dedahkan aibnya. Yang diperintahkan adalah kita menutup aib orang lain. Man satara musliman satarahullah. Siapa orang yang menutup aib orang lain, yakni menutup itu tak cerita kepada orang lain, tidak didedahkan kepada orang lain. Aib, namanya saja aib. Tak boleh kita mendedahkan aib orang lain, lebih-lebih lagi mendedahkan aib orang lain dalam surat kabar ataupun dalam Facebook. Cara sekarang adalah cara yang paling mudah untuk mendedahkan aib orang lain. Tak sedar sebanyak mana orang baca sehingga tahu aib orang itu, orang yang mendedahkan ini menanggung dosa untuk didedahkan aibnya seperti mana dia mendedahkan aib sebanyak orang membaca aib seseorang tersebut. Waliyadzubillah. Man satara musliman satarahullah. Orang yang tutup aib orang lain, aibnya akan ditutup oleh Allah. Tak seorang pun daripada kita tak punya aib, dan tak seorang pun daripada kita yang suka aibnya untuk didedahkan. Kalau kita tak mau aib kita didedahkan, orang lain pun tak mau juga. Seperti mana kita malu untuk terdedah aib kita, orang lain pun juga malu. Supaya kita punya aib tak terdedah, jangan kita mendedahkan aib orang lain. Di dunia akan ditutup oleh Allah, di akhirat pun juga akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disebabkan nanti di akhirat akan semua akan berkumpul di satu padang dan akan tahu apa kita punya perbuatan di dunia yang kita sembunyi tak bagi tahu kepada orang lain. Senyap-senyap kita pergi tempat-tempat yang haram, kita pun berbuat sesuatu yang haram tanpa orang lain tahu, orang lain tak tahu. Nanti di akhirat akan terdedahkan bila mana kita tidak ditutup aib kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menjanjikan menutup aib. Allah berjanji menutup aib hamba kalau hamba itu menutup aib orang lain. Man satara musliman satarahullah. Siapa orang yang menutup aib orang lain, Allah akan tutup aibnya. Nanti di akhirat akan ada ditutup aib, bukan tidak disoal oleh Allah, tetap akan dipanggil juga agar dibagi tahu aib orang itu. Kamu buat begini, kamu buat begitu, kamu buat begini, buat begitu. Didedahkan oleh Allah terhadap diri orang itu, tapi orang lain tak tahu. Disebabkan apa? Allah menutup aib orang itu daripada orang. Tapi orang itu bagaimana akan menutup aibnya daripada Allah? Bagaimana dia akan menutup aibnya daripada diri sendiri? Akan dibuka oleh Allah supaya apa? Supaya orang itu sadar bahwa dirinya banyak aib, tapi pada akhirnya ditutup oleh Allah dan dimaafkan oleh Allah. Pasal apa ditutup aibnya oleh Allah? Pasal perbuatan orang itu suka menutup aib orang lain, walaupun dirinya juga banyak aib. Tapi di sana akan ada orang yang akan didedahkan aibnya di hadapan makhluk
yang begitu ramai, termasuk makhluk yang terdahulu pun akan tahu dia punya aib ketika berada di dunia, sebab kerjanya ketika di dunia adalah mendedahkan aib orang lain. Faham dong? Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman supaya orang itu jaga tidak berusaha untuk tidak terlibat di dalam menjaga tepi kain orang lain. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun, kemudian wala tajassasu. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah banyak prasangka. Ijtanibu, jauhilah banyak prasangka. Prasangka ini kerja apa? Kerja kita punya hati sini. Jauhilah. Macam mana menjauhi banyak prasangka? Yakni jangan sentiasa mempunyai prasangka kepada orang lain. Inna ba'dadh-dhanni, coba tengok ya. Jauhilah banyak prasangka. Karena sebahagian daripada prasangka itu dosa. Sebahagian prasangka dosa. Tak semua prasangka dosa. Sebahagian prasangka dosa. Allah Subhanahu wa taala memulai ayat ini supaya kita menjauhi banyak prasangka, supaya tak tergelincir kepada prasangka yang dosa. Dimulainya, yakni jangan punya prasangka tak baik. Karena sebahagian prasangka itu akan menjadi dosa. Bila prasangka itu menjadi dosa, bila mana ada orang mempunyai lintasan di dalam hati prasangka yang kurang baik, lalu prasangka itu diyakini benar. Prasangkanya yang tidak baik diyakini benar. Ini sudah prasangka yang dosa. Yang tadi tak, sekedar lintasan. Contohnya, kalau orang yang dia mempunyai prasangka tidak baik kepada seseorang, ini jangan-jangan pencuri ini. Kalau sekedar lintasan hati, kita astaghfirullahaladzim. Ini orang-orang jangan ada punya niat tak baik ini. Astaghfirullahaladzim. Tapi kalau yang terlintas tadi suara, diyakini memang benar ini orang begini, tak baik, nak curi ke atau apakah, ini sudah dia menjadi prasangka yang dosa. Sebab apa? Dia telah menghukum orang itu dengan prasangkanya yang tak berasas. Namanya saja prasangka, yakni sangkaan, tak wujud pun. Inna ba'dadh-dhanni ithmun, sebahagian prasangka itu dosa. Kemudian wala tajassasu, jangan jaga tepi kain orang lain. Perintahnya awal jangan punya banyak prasangka, karena sebahagian prasangka itu dosa. Kemudian kamu jangan jaga tepi kain orang lain, karena orang akan melakukan jaga tepi kain orang lain kalau punya prasangka tak baik. Punca orang tergelincir itu menjaga tepi kain orang lain, punca utamanya prasangka yang tidak baik. Ini jiran aku nih, dia begini nih, prasangkanya begitu. Lepas itu apa? Kita intai. Betul tak? Bila orang itu punya keinginan mengintai, jaga tepi kain orang lain, setelah ada prasangka tidak baik. Oleh karena sebelum tergelincir kepada perkara jaga tepi kain orang lain, Allah dah tutup pintu dulu. Jangan punya prasangka. Kalau tidak, kamu akan tergelincir pada prasangka yang dosa. Sudah tergelincir prasangka yang dosa, kamu akan melakukan dosa yang lebih berat lagi, jaga tepi kain orang lain. Kali satu hari di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warḍah, ketika menjadi Amirul Mukminin, dia mendapat berita si fulan itu suka bawa perempuan ke rumahnya dan minum arak. Ini berita. Sayyidina Umar malam-malam dia mengintai. Ternyata ada perempuan yang masuk dalam dan juga tutup pintu. Sayyidina Umar masuk daripada pintu belakang. Kalau masuk dari pintu depan mesti disembunyikan, mungkin keluar dari pintu belakang.
Dia masuk dari pintu belakang. Masuk, didapati di situ memang ada perempuan dan juga ada hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Maka dipegang oleh Sayyidina Umar dan akan dihukum orang ini. Kata orang itu mengatakan, ya Amirul Mukminin, kalau saya melakukan satu dosa, engkau sudah melakukan 3 atau 4 dosa. Yang pertama, engkau mengintai, jaga tepi kain orang lain. Allah berfirman dalam Quran, wala tajassasu, jangan jaga tepi kain orang lain. Yang kedua, engkau masuk daripada pintu belakang. Allah berfirman, waqtul buyuta min abwabiha, datangilah rumah itu daripada pintu yang sebenar, yakni pintu hadapan, yakni jangan mendatangi rumah daripada pintu belakang. Allah berfirman dalam Al-Quran demikian. Yang ketiga, kamu masuk tanpa salam. Allah berfirman dalam Al-Quran, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Yang keempat, engkau tidak minta izin masuk. Sementara Allah berfirman dalam Al-Quran, tasta'nisu, minta izin, wa tusallimu, mengucapkan salam. 4 dosa kamu buat berbandingkan 1 dosa yang aku buat. Itu orang buat dosa pun hafal Quran juga, boleh ambil dalil daripada Quran, salahkan Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Tapi pada akhirnya Sayyidina Umar mengakui kesilapannya. Artinya dosa itu bila mana dilakukan oleh orang dalam rumahnya, tak ada hak orang lain untuk mengintai. Man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratah. Siapa orang yang dia mencari-cari aib kesalahan orang lain, Allah akan cari aibnya dan akan didedahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ini berbicara tentang masalah untuk tidak mendedahkan aib orang lain dan juga menutup aib orang lain, orang lain. Hadis ini sebagaimana saya katakan, selain daripada menyentuh tentang larangan mencari-cari aib dan juga perintah untuk menutup aib, yang ketiga adalah hadis ini adalah menceritakan tentang pentingnya orang kalau dia tutup aib orang lain atau tak nak dengar tentang aib dan keburukan orang lain, hatinya akan bersih. Hatinya tak akan punya perasaan tak suka. Ini fulan begini, ini fulan begitu, ini fulan begini. Zaman sekarang ini adalah mudah untuk menilai orang dengan yang negatif. Disebabkan oleh kerana terlalu banyaknya informasi yang tidak benar sampai ke telinga tentang fulan dan faltan, sehingga kita mudah untuk mengaibkan orang lain walaupun bukan dengan lisan. Di dalam hati kita pun dah tak boleh ngam dengan orang tersebut disebabkan berita sampai kepada kita tentang perkara-perkara yang tidak baik. Dan hadis ini menceritakan tentang 3 perkara. Yang pertama adalah untuk tidak mencari-cari kesalahan orang. Yang kedua, kalau ternampak kesalahan orang, kita diperintahkan untuk menutup aib orang itu. Dan yang ketiga, fadilah daripada orang tidak tahu tentang aib orang lain adalah hati ini tidak membawa sifat tidak suka kepada orang tersebut. Qultu, kata penulis ini, dikisahkan tentang seorang Yahudi bernama Zaid ibnu Sa'nah, annahu tatabba'a alamatin nubuwah. Zaid ibnu Sa'nah ini mencari-cari tanda kenabian, yakni tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fara'aha kullaha fihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sifat kenabian yang ada dalam kitab Taurat ada semuanya pada pribadi Rasulullah, dah dinampak oleh Zaid ibnu Sa'nah. Kita tahu dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dalam Taurat dan juga ada di dalam Injil. Contohnya firman Allah Subhanahu wa taala, Muhammadun Rasulullah walladzina amanu walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min
atharis sujud dzalika mathaluhum fit Taurati wa mathaluhum fil Injil. Muhammad Rasul Allah, orang yang bersama dengan beliau tegas kepada orang kafir, kasih mengasihi sesama mereka. Kamu akan melihat mereka, yakni sahabat Rasulullah, ruku, sujud, yakni beribadah kepada Allah, hanya semata-mata dalam ibadah mereka ingin meraih ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Simahum, tanda sujud mereka, tanda ibadah mereka nampak pada wajah-wajah mereka, mukanya bercahaya dengan cahaya ibadah tersebut. Dzalika, sifat-sifat tadi itu perumpamaan mereka dalam Taurat dan perumpamaan mereka dalam Injil. Yakni sifat-sifat itu sudah diceritakan oleh Allah dalam At-Taurah dan juga dalam Injil. Artinya sifat Rasulullah pun ada dalam At-Taurah dan juga dalam Injil. Zaid ibn Sa'nah, salah seorang Yahudi yang membaca kitab Taurah, yang mengenali tentang sifat-sifat kenabian Nabi Muhammad SAW, maka katanya, illa ithnatain, semua sifat yang saya tengok dalam kitab Taurat, semua saya dah tengok dan ada kepada Rasulullah. Hanya dua yang saya belum pasti, sifat itu ada atau tidak. Semua sifat sudah ada, kecuali dua yang disebutkan dalam Taurat, yang saya tak pasti sifat itu ada atau tidak. Untuk membuktikan ada atau tidak, kena diuji, kena dites untuk nak membuktikan sifat itu ada atau tidak. Apakah itu? An yasbiqa hilmuhu jahlahu, sifat santunnya itu mendahului sifat jahilnya. yakni sifat santunnya mengungguli atau mendahului sifat jahilnya. Apa maksud sifat santun mendahului sifat jahil? Yakni sifat santun sifat baik, sifat jahil sifat yang tidak baik. Marah tidak baik, sabar baik. Bila mana diuji dengan satu sikap antara marah dengan sabar, Nabi akan mendahului sabarnya. Ini maksud mendahului sifat baik berbandingkan sifat yang tidak baik ketika diuji. Orang ingin diuji tentang sifat pemurahnya. Orang ini kedekut atau pemurah. Yakni bila mana dihadapkan dengan satu permasalahan, akan nampak orang ini kedekut atau pemurah. Kalau sifat pemurahnya lebih mendahului sifat kedekutnya, bila mana menghadapi dengan satu masalah yang menguji sifat itu, maka akan nampak yang original, orang ini kedekut atau pemurah bila mana diuji. Baginda Rasulullah SAW kata Zaid ibn Sa'nah, saya belum pasti, dua sifat saya belum pasti ada atau tidak kepada Rasulullah. Yang pertama, an yasbiqa hilmuhu jahlahu, sifat santunnya mendahului sifat jahilnya, tidak santun maksudnya. Dan yang kedua adalah wala yazidu syiddatul jahli alaihi illa hilma. Sifat yang kedua, tidak menambahkan kepada Rasulullah, tidak menambahkan kepada orang itu, yakni maksudnya Rasulullah, kejahilan yang melampau daripada orang lain, sikap jahil yang melampau daripada orang lain bila mana ditunjukkan kepada Rasulullah, melainkan Rasulullah akan menyikapinya semakin santun. Sifat santunnya mendahului sifat jahilnya. Kalau diuji sifat santunnya dengan ujian yang lebih berat, beliau bertambah santun. Bagaimana? Kita nampak kisahnya disambung oleh penulis di sini. Fa'amalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma asa'al adab. Maka Zaid ibn Sa'nah untuk membuktikan sifat Nabi itu santun, dan kalau diuji sifat santunnya semakin santun, Zaid datang dengan sikap yang tidak sopan, dengan sikap yang kurang ajar. Maka sikap Zaid itu menyebabkan Sayyidina Umar menggigil gemetar. Menggigil gemetar itu macam dah nak bangkit, nak pukul kepada Zaid ibn Sa'nah, tapi tidak dilakukan karena hormat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
yakni apa katanya? Zaid ibn Sa'nah datang kepada Rasulullah dan mengatakan, kamu ini wahai keturunan Abdul Muttalib memang suka menunda-nunda bayaran hutang. Nabi berhutang kepada Zaid ibn Sa'nah 60 sa' korma. 60 sa' korma. 60 sa' berapa kilo ya? Satu sa' itu lebih kurang 4 mud. 1 mud 600 gram. 600 gram kali 4 berapa? 2 kilo 400. 2 kilo 400 gram kali 60. Kalikan sendirilah. Supaya senang. Walhasil sejumlah 60 sa' dikali 600 gram itu 6 kali 6 berapa? 36. Maknanya lebih kurang 360 ya 360 gram atau 3600 gram. Lebih kurang lah. Matematik saya masih tak begitu lancar ini. Nabi berhutang disebabkan oleh kerana Nabi didatangi oleh seorang badui. Badui ini datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya berdakwah di kampung saya dan saya bagi tahu kepada orang kampung kalau kamu memeluk kepada agama Islam, rezeki kamu akan murah. Orang kampung masuk Islam. Setelah orang kampung masuk Islam, kampung kami ini ditimpa musim kemarau panjang. Saya khawatir orang kampung saya akan keluar daripada Islam karena saya menjanjikan kalau kamu masuk Islam, rezeki akan murah. Yang terjadi sebaliknya, musim kemarau panjang, saya risau mereka akan keluar daripada agama. Maka Nabi SAW berhutang 60 sa' tadi daripada Zaid ibn Sa'nah diberikan kepada badui ini bagi makan kepada orang kampung kamu. Nabi yang tanggung hutangnya. Hutang itu memang belum tiba masa Nabi bayar. Tapi Zaid ibn Sa'nah sebagaimana tadi dia pun yang cerita bagi tahu saya nak tes ini Nabi betul atau bukan dengan 2 sifat tadi. Maka datang sebelum tiba waktu Nabi bayar hutang. Mengatakan kepada Rasulullah, kamu ini keturunan Abdul Muttalib memang tak pernah bayar tepat masa bayar hutang, suka menunda-nunda bayaran hutang. Dan di dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, mutlul ghaniyyi zulmun. Mutlu al-ghani, menunda-nunda bayaran hutang daripada orang yang mampu bayar dan tiba waktu bayar adalah satu kezaliman kepada orang yang menghutangi kepada dia. Yani kalau sudah dia mampu bayar, jangan menunda-nunda bayaran hutang. Maka Zaid ibn Sa'nah mengatakan demikian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu ini keturunan Abdul Muttalib memang suka menunda-nunda bayaran hutang, yang memandang dengan mata melotot Sayyidina Umar bin Khattab. Dan mengatakan kepada Zaid ibn Sa'nah, ai aduwallah, hai musuh Allah, ataqulu hadza li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tasna'u bihi ma ara? Adakah kamu berkata demikian kepada Rasulullah dan kamu mengatakan apa yang saya dengar baru ini? Wa taqulu lahu ma asma, dan saya mendengar apa yang kamu kata dan saya tengok macam mana sikap kamu, nada suara itu kamu kepada Rasulullah. Fa wallazi ba'athahu bil haqq, demi zat yang telah mengutusnya yakni Rasulullah dengan kebenaran, laula ma akhafu kaunuhu lasabaqani ra'sak, kalau bukan oleh karena khawatir perkara buruk terjadi maka mungkin kepala kamu sudah kupenggal. Yani kalau bukan oleh karena risau resiko akan terjadi, aku bunuh kepada kamu, kubunuh dulu, nanti resiko apa katanya? Yakni ancaman daripada Sayyidina Umar bin Khattab, kalau bukan oleh karena kekhawatiran perkara buruk terjadi, aku bunuh engkau. Karena mengada-ngada kepada Rasulullah SAW. Kata perawi mengatakan, wa Rasulullah SAW yanzuru ila Umar. Nabi tengok kepada Umar. Fi tu'adatin wa sukunin, dalam keadaan tenang. Thumma tabassama, lalu Nabi tersenyum. Wa qal, dan bersabda kepada Sayyidina Umar, berkata kepada Sayyidina Umar, la ana ahwaju ila ghairi hadha. Ya Umar, saya lebih perlu
kepada engkau bukan apa yang kamu kata tadi kepada Zaid. Umar kata kepada Zaid, Umar maki Zaid, Umar nak lindungi Nabi. Zaid memaki kepada Nabi. Yang ditegur oleh Nabi Sayyidina Umar. Yang nak lindungi Nabi, yang memaki kepada Zaid. Nabi tak layan kepada orang yang maki Nabi. Nabi tak layan kepada orang yang menghina Nabi. Tapi Nabi justru menegur kepada orang yang menunjukkan sikap yang tidak sesuai dengan agama, sementara dia orang yang beragama dengan agama Nabi Muhammad, yang beriman kepada agama Nabi Muhammad, mesti menunjukkan sikap yang mewakili Nabi Muhammad di dalam sikapnya. Kalau Zaid ibn Sa'nah memang pun tidak beriman, sikapnya pun tak boleh menjadi ukuran, tapi dia Sayyidina Umar sebagai orang beriman, tindakannya menjadi tolak ukur kepada agama yang diyakininya. Maka Nabi tegur Sayyidina Umar dengan tenang dan senyum, mengatakan, la ana ahwaju ila ghairi hadha. Saya perlu daripada engkau wahai Umar, bukan apa yang kamu kata tadi. Apa kata Nabi? Anta murani bi husnil ada. Patutnya yang aku perlukan daripada engkau ini wahai Umar, engkau ingatkan aku supaya aku bayar hutang lebih awal. Wa ta'murhu bi husnil qada, bi husnil talab atau bi husnil tibaihi. Dan kamu ingatkan kepada dia ini Zaid, kalau nak minta hutang, mintalah elok-elok. Tak payah maki-maki. Zada fi riwayatin. Di dalam riwayat yang lain, Nabi SAW mengatakan kepada Sayyidina Umar, idhab, kamu pergi ambil ke rumah Nabi SAW, idhab ya Umar fa'aqdhihi haqqah. Wahai Umar, kau pergi rumah, bayarkan kepada Zaid ibn Sa'nah hutang korma tadi 60 sa'. Afwan, 20 bukan 60 ya, afwan, saya ulangi, 20 sa'. Wazidhu 20 sa'an. Tambah lagi hutangnya 2 kali ganda. Hutangnya 20 sa', dibayar oleh Nabi 40 sa'. Kata Sayyidina Umar, buat apa aku nak tambahkan lagi 20 sa'? Makana ma ru'tahu, sebagai ganti engkau dah bikin takut kepada dia. Itu kata-kata Umar yang tadi nak dipenggal kepalanya, yang bikin gemetar kepada Zaid ibn Sa'nah, digantikan nak menghibur Zaid ibn Sa'nah yang gemetar dan takut dengan sikap Sayyidina Umar, ditambahkan lagi dengan 20 sa'. Maka falamma ra'ahuma, ketika Yahudi itu nampak tindakan Rasulullah, maka itu Yahudi beriman dengan ahli keluarganya semuanya. Daripada hadis ini kita mendapatkan beberapa pengajaran penting. Selain daripada sikap santun tadi ya, poin daripada hadis ini, kesantunan Nabi mendahului sikap jahil. Sifat santunnya itu bila mana dicabar, Nabi semakin santun. Zaid ibn Sa'nah datang bukan tepat masa untuk menuntut hutang. Ini sudah sikap jahil, ya kan? Artinya menuntut hutang daripada orang, afwan, saya ulangi, menuntut hutang daripada orang walaupun belum tiba masanya. Orang yang menghutangi berhak untuk menuntut hutang walaupun belum tiba masa. Walaupun belum tiba masa, hanya tidak dituntut wajib kepada yang berhutang untuk membayar hutang karena janjinya adalah mengikut masa yang disepakati. Zaid ibn Sa'nah datang bukan waktu untuk Nabi bayar hutang. Yang menjadi masalah cara Zaid menuntut hutang. Kamu ini keturunan Abdul Muttalib, suka menunda-nunda bayaran hutang. Tak datang, aku nak hutang aku. Dia tak mengatakan, dia langsung datang tuduh Nabi. Kamu ini keturunan Abdul Muttalib memang tak pernah tepat masa bayar hutang atau suka menunda-nunda bayaran hutang. Mentuhmah, memaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai keturunannya pun juga dikatakan keturunan. Apa kena mengena sampai keturunan kalau Rasulullah sahaja dalam hal ini tak payah sebut keturunan Rasulullah.
Tapi di sini sikap yang tidak sopan itu adalah mengundang marah. Nabi SAW boleh menegur dengan sikap Zaid dengan cara memberitahukan, tapi Nabi justru menyikapinya dengan santun dan diam. Ketika Sayyidina Umar ingin melindungi Rasulullah dengan menegur kepada Zaid, memarahi kepada Zaid, Nabi justru tegur Sayyidina Umar. Lebih daripada itu, Nabi tambahkan lagi hutangnya kepada Zaid 2 kali ganda, yakni tidak diuji sifat santunnya, sifat sabarnya, melainkan bertambah santun. Semakin diuji Nabi SAW, semakin nampak keindahan akhlak baginda Rasulullah SAW. Dengan 2 sifat yang dibuktikan oleh Zaid, menyebabkan Zaid dan ahli keluarganya memeluk kepada agama Islam. Ini tajuk kepada hadis ini. Yang perlu diambil pelajaran juga, Nabi SAW ingin menyampaikan message kalau orang Islam itu tindakannya mewakili kepada agama yang diyakininya. Orang Islam tindakannya mewakili kepada agama yang diyakininya. Kalau tindakannya itu buruk, maka akan menjadikan orang menilai buruk kepada agama Islam. Kalau tindakannya baik, maka orang lain akan melihat keindahan Islam. Artinya, orang bukan Islam akan nampak keindahan Islam bukan hanya melalui teori Quran dan hadis, tapi juga melalui perangai dan sikap orang Islam. Dari segi teori, siapa orang yang mengkaji Quran lalu mengatakan dalam Quran perkara yang tidak baik? Tak ada, kecuali orang-orang yang melihat dengan mata sebelah sahaja. Tetapi yang ada sekarang, Islam dinilai itu ganas bukan disebabkan Qurannya atau hadisnya, tetapi daripada sikap orang Islam yang tidak sesuai dengan tuntutan Islam, sehingga orang menilai Islam bukan seperti mana Islam yang sebenar. Walihada, kata seorang yang baru meluk kepada agama Islam, dia mengatakan, saya bersyukur kepada Allah karena terlebih dahulu kenal kepada Islam sebelum kenal kepada orang Islam. yakni kalau kenal kepada orang Islam yang ketika itu dilihat perangainya yang tidak baik, mungkin orang nak meluk kepada agama Islam tak jadi, disebabkan perangai daripada orang Islam sendiri yang tidak sesuai dengan nilai-nilai al-Islam. Bab yang kedua bercerita berkenaan dengan sifat kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ia berkata, "Idza wasafa sakha'an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana ajwadan nasi kaffa." Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangannya adalah sangat pemurah. Wa ajra'an nasi sadra, dan orang yang paling berani. Wa asdaqan nasi lahjatan, dan orang yang paling jujur percakapannya. Wa awfahum zimmatan, yang suka memenuhi janji. Wa alyanuhum arikatan, yang paling mempunyai sifat lemah lembut. Wa akramahum ashiratan, yang paling mulia di dalam bermuasyarah. Man ra'ahu badihatan habah, siapa yang melihatnya maka akan nampak karismanya. Wa man khalatahu fa'arafahu ahabbah, dan barang siapa yang bergaul dengannya dan kenal dengan beliau akan suka dengan beliau. Yaqulu na'ituhu, berkata orang yang mensifatkan tentang Rasulullah, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah, aku tak pernah tengok seperti beliau sebelum dan setelah beliau. Yakni tak ada orang seperti Nabi dalam segala sifat, dalam segala sifatnya. Hadis ini menceritakan tentang sifat pemurah.
Sifat pemurah ini juga merupakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Salah satu nama Allah dalam Asmaul Husna Al-Jawad. Al-Jawad artinya yang Maha Pemurah. Maha Pemurah ini kalau memberi maka tidak peduli sebesar mana pemberiannya, yakni tidak berkira kepada pemberian yang diberikan. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam baginda Rasulullah bersabda, wahai hambaku, yakni Allah berfirman kepada hambanya dalam hadis Al-Qudsi, siapa di antara kamu yang datang kepada aku dengan membawa dosa seisi bumi, ku datangkan dengan pengampunan seisi bumi ini juga, dan aku ampunkan tanpa aku pedulikan sebesar mana kamu punya dosa. Pemberian pengampunan dari Allah dan tidak mempedulikan sebesar mana dosa yang dilakukan adalah bahagian daripada sifat pemurah Allah Subhanahu wa taala di dalam mengampunkan. Baginda Rasulullah mempunyai sifat pemurah mengambil daripada sifat Allah Subhanahu wa taala, dan perlu kita sedari bila mana kita membaca Asmaul Husna adalah bukan hanya dibaca, dihafal, akan tetapi dihayati makna yang tersimpan pada nama tersebut supaya kita mendapat sedikit percikan daripada nama itu, supaya kita terhiasi dengan sifat yang ada pada nama tersebut. Tidak disebut nama Allah yang Maha Memaafkan kecuali kita perlu mengambil sifat itu dengan memaafkan kepada orang yang bersalah dengan kita. Tidak disebutkan nama Allah Al-Wahhab yang suka memberi kecuali kita mengambil sedikit daripada sifat itu untuk suka memberi kepada orang lain. Tidak disebut nama Allah As-Sabur yang Maha Penyabar kecuali kita mengambil makna penyabar itu supaya kita menjadi orang yang penyabar, dan seterusnya. Itu bahagian daripada kita membaca Al-Asma Al-Husna, bukan hanya meminta sahaja dengan menggunakan Asmaul Husna, akan tetapi juga mengambil iktibar daripada nama tersebut supaya terhiasi dalam hati dan jiwa kita. Salah satu nama Allah Subhanahu wa taala Al-Jawad, yang Maha Pemurah. Baginda Rasulullah adalah sangat pemurah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yakni tidak pernah didatangi oleh sesiapa yang datang meminta kepada Rasulullah kecuali akan diberikan apa saja yang diminta oleh orang tersebut selagi Nabi mampu untuk memberinya. Satu hari baginda Rasulullah didatangkan kain daripada Yaman, dan kain itu cantik, lalu dipakai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni awalnya dibagi, Nabi masuk dalam, Nabi tukar, Nabi pakai itu baju yang dihadiahkan oleh seseorang itu. Keluar, kemudian datang orang lain, nampak Nabi pakai baju itu, kain itu. Kemudian orang itu mengatakan, ya Rasulullah, cantik kau punya kain, boleh kau bagi kepada aku? Ini baru dipakai. Kata baginda Rasulullah, tunggu sekejap. Masuk dalam, pakai pakaian yang lama, lipat itu, bagi kepada orang yang meminta. Kemudian Nabi ketika pergi, ada orang lain di sebelah Nabi. Kenapa kamu minta baju yang dipakai oleh Nabi yang baru Nabi dihadiahkan daripada orang lain? Kamu tak malu kah minta pakaian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata orang itu mengatakan, saya minta pakaian itu bukan karena cantiknya, tapi saya minta pakaian itu untuk saya jadikan kain kafan saya bila mana saya meninggal dunia. Selain daripada niat yang meminta satu hal lah, tapi di sini adalah bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam baru dapat. Biarlah beberapa hari sikit kok dipakai, mungkin boleh dibagikan kepada orang lain, tak, baru dipakai lagi. Itu jam diberikan oleh Nabi SAW kepada orang yang meminta. Sifat pemurah ini akan dinampak ketika memberi, tidak ada di dalam hatinya itu, wah kenapa dia minta ini. Dia kalau berat masa memberi, dia tidak dikatakan sifat pemurah walaupun diberikan. Yang dikatakan pemurah ketika memberi tidak ada mengganjal dalam perasaannya, itu pemurah. Tapi selagi masih ada tak puas hati, atau orang, kadang-kadang orang memberi kepada orang supaya orang lain nampak
supaya orang tengok kita ini memberi kepada orang. Yang akan dinilai pemurah itu yang ada di dalam. Terkadang orang tidak mempunyai apa-apa untuk diberikan, tapi punya sifat pemurah. Terkadang orang memberi tapi tidak punya sifat pemurah, karena sifat itu tidak boleh dinilai semata-mata daripada zahir, tapi apa yang ada di dalam. Orang terkadang punya sifat pemurah, tapi karena tak ada apa yang akan dibagi, maka tidak boleh dikatakan orang ini kedekut atau tidak punya sifat pemurah, karena tak ada apa yang akan dibagi. Tapi terkadang orang memiliki apa saja yang dimiliki dan dibagi kepada orang lain, tapi dalam hatinya adalah berat ketika memberi. Dan sifat itu adalah sifat yang ada di dalam hati dan jiwa. Walihada terdapat beberapa riwayat yang satu orang daripada kalangan Bani Israel dia pergi ke satu kampung. Ternyata kampung ini ditimpa musim kemarau panjang, sehingga banyak daripada mereka yang lapar. Si Badui ini duduk di bawah pokok dan melihat tumpukan pasir gunung. Dia mengatakan, andai pasir ini berubah menjadi gandum, ku sedekahkan semuanya kepada semua orang kampung. Dia tak punya pun. Allah Subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi yang diutus pada zaman itu. Katanya, bagi tahu kepada orang itu, dia punya sedekah sudah diterima oleh Allah. Didatangi itu orang, kamu sedekah apa? Mau nak sedekah apa yang disedekahkan pun dia pun miskin juga, perlu makan juga. Hanya dia mengatakan, kalau ini tumpukan gunung jadi gandum, aku sedekahkan kepada satu kampung yang ditimpa musim kemarau panjang. Kata Nabi itu, Allah dah terima engkau punya sedekah. Dia tak sedekah pun, tapi sifatnya karim, sifatnya jawad, pemurah. Bahkan dalam satu riwayat juga dikatakan di hari kiamat terdapat orang akan dibawa menuju ke neraka. Kemudian dia berteriak meminta pertolongan. Gal, siapa yang ada boleh bagi kepada aku kebaikan, karena timbangan kebaikan aku kurang sedikit untuk lebih berat berbandingkan kepada yang tidak baik. Yakni timbangannya sama. Dia nakkan timbangan yang lebih berat supaya dengan beratnya timbangan yang baik boleh menjadi sebab dia untuk masuk ke dalam syurga. Dia berteriak, siapa yang boleh bagi pada masa itu, siapa yang akan bagi kebaikan? Semua orang pada perlu kebaikan. Datang satu orang. Ini orang dibawa pergi ke neraka juga. Tak punya kebaikan kecuali satu kebaikan saja. Semuanya perbuatannya dosa. Orang ini mengatakan, yang punya kebaikan satu ini, aku kalau bagi ini satu kebaikan kepada si fulan tuh, maka dia selamat, aku masuk neraka. Aku tak bagi pun juga, dua-dua masuk neraka. Baik satu masuk neraka, aku bagi kepada dia, biar dia masuk surga. Macam mana pun juga, aku tetap masuk dalam neraka. Katanya, aku bagi kepada orang tersebut. Maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, engkau nak tunjuk sifat dermawan kepada yang maha dermawan? Yani engkau nak uji, nak cabar aku punya sifat dermawan? Allah bagi tahu, dua-dua bagi masuk syurga. Yang satu menunjukkan sifat dermawannya dengan satu kebaikan. Tetapi sifat kedermawanan ini dihadapkan kepada yang maha dermawan Subhanahu wa ta'ala, maka tidak dicabar kedermawanan Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali Allah akan menambahkan sifat kedermawanannya. Siapa yang boleh mencabar sifat dermawannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan kembali kepada pokok pembahasan, sifat dermawan itu, sifat pemurah itu adalah yang ada di dalam hati. Ketika memberi, tidak peduli pemberiannya, dan juga tidak ada mengganjal dalam perasaannya itu berat ketika memberi. Kalau ketika memberi berat, dia belum sampai level kepada al-jawad, kepada sifat pemurah. Lihat satu hari baginda Rasulullah didatangi oleh Mu'ad ibnu al-Afra. Mu'ad ibnu al-Afra, dia membawa korma segenggam macam ni, diberikan kepada Rasulullah. Dan korma ini jenis korma yang disukai oleh Nabi SAW. Dihadiahkan kepada Rasulullah.
Waktu itu Nabi baru mendapatkan harta, mungkin harta rampasan perang yang ada di sebelah Nabi SAW. Mu'ad ibn al-Afra ketika menghadiahkan itu makanan kepada Rasulullah satu genggam, Nabi ambil dengan genggam itu kantong yang isinya emas. Satu genggam diberikan kepada Mu'ad ibn al-Afra. Tak ditengok dulu kira berapa sini dia punya emasnya, ada duit kita punya wallet gitu, kita ambil yang warna biru sikit. Tak dilihat pun, diambil itu satu kantong, satu genggam itu diberikan kepada Mu'ad ibn al-Afra. Ini karim, sifat jawad, sifat pemurahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Anas bin Malik meriwayatkan, baginda Rasulullah didatangi oleh seorang lelaki. Fa'atahu ghanaman, maka Nabi memberi kepadanya ghanaman, yakni kambing. Sebanyak mana? Bainal jabalain, di antara dua gunung. Himpitan dua gunung itu, di punya tanah yang di antara dua gunung itu dipenuhi dengan kambing. Sebanyak itu yang diberikan kepada Badui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awalnya Badui itu tak percaya, wahai Rasul, betul kamu bagi kepadaku sebanyak ini? Kata baginda Rasulullah, ambillah kalau kamu mahu. Diambil semuanya oleh Badui itu, dibawa pergi balik ke kampungnya. Kemudian fa'atar rajula qaumahu faqal, balik kampung, bawa sekian banyak itu kambing, katanya, aslimu, wahai orang kampung, masuklah kamu kepada agama Islam. Sesungguhnya Muhammad itu memberi sejumlah pemberian orang yang tidak takut miskin, yakni pemberiannya banyak. Sifat ini menjadi sebab kepada orang mu'allaf yang ingin ditawan hatinya supaya jinak dengan Islam, diberikan pemberian yang besar supaya mantap keimanannya kepada agama dan menjadi sebab hidayah kepada orang kampungnya. Satu kampung meluk kepada agama Islam disebabkan oleh kerana sifat kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian sifat kedermawanan Rasulullah, khususnya bila mana tiba bulan Ramadan. Kata Imam Al-Bukhari meriwayatkan, baginda Rasulullah mempunyai sifat sangat dermawan adalah bila mana di bulan Ramadan, khususnya bila mana berjumpa dengan Jibril. Setiap kali berjumpa dengan Jibril semakin dermawan, semakin banyak memberi. Di bulan Ramadan Nabi suka memberi. Bila mana didatangi Jibril, makin banyak pemberian yang diberikan oleh Nabi SAW. Sehingga kata Imam Nawawi mengatakan, digalakkan seseorang itu mempunyai sifat memberi bila mana berjumpa dengan para salihin, dengan orang-orang yang saleh. Sebab Nabi pemurah di bulan Ramadan, lagi pemurah setelah jumpa dengan Jibril. Setelah jumpanya dengan Jibril ini adalah menjadi sebab Nabi semakin suka untuk memberi. Diambil pemahaman perjumpaan dengan orang-orang yang saleh adalah digalakkan untuk bersedekah kepada orang lain, sebagaimana Nabi banyak bersedekah setelah berjumpa dengan Sayyidina Jibril. Kenapa Nabi sangat pemurah di bulan Ramadan? Disebabkan Allah sangat pemurah di bulan Ramadan. Bukankah amalan dilipat gandakan oleh Allah di bulan Ramadan? Bukankah itu bahagian daripada sifat pemurahnya Allah? Di situ Nabi juga mengambil peluang untuk menjadi pemurah, supaya mendapat sifat pemurah juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Ini Allah mencabar kepada kita. Apa cabaran Allah? Man dzalladzi, siapa di antara kamu, yuqridullah, yang mahu menghutangkan kepada Allah, fayudha'ifahu lahu, dan Allah akan melipat gandakan bayaran kepada orang yang menghutangkan kepada Allah. Berapa banyak lipat gandanya? Adha'afan, berlipat-lipat ganda. Kathiratan, banyak lipat gandanya. Dalam bahasa Arab, adha'af itu sudah menunjukkan banyak.
Sifat banyak bila mana disifatkan dengan banyak lagi, maknanya banyaknya melimpah ruah. Lebih kurang macam itulah. Adha'afan katsiratan. Allah akan melipat gandakan dengan melimpah ruah orang yang dia mau menghutangkan kepada Allah. Artinya orang yang menunjukkan sifat kedermawanannya di dalam sedekahnya, di dalam amal baiknya dari segi hartanya, Allah akan melipat gandakan bukan 2 kali ganda, ya, bukan 2 kali ganda. Kalau diberi lebih sikit sudah merupakan satu kebaikan. Ini bukan lagi 2, bukan 3, adha'afan, berlipat ganda yang banyak. Lipat gandanya itu dilipat gandakan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat pemurahnya Allah kepada orang yang mahu menunjukkan sifat pemurahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati kita daripada sifat kedekut. Dijadikan tempat yang kedekut itu sifat pemurah, sehingga bila mana kita memberi ikhlas, bila mana memberi tak berkira, dan bila mana memberi ringan hati sebelum tangan saat memberi, supaya kita dapat sifat daripada sifat pemurah tersebut, insya-Allah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.